O le tāpua inga le suafa o le tamā, ma le alo, ma le angang paia. Amene. O le tai au ula, o le tai au manino, o le tai au no whaifo i nei le senga ula na ilono o fuanga, ai whaalepa le tautai alii ma le tautai ava. O le tai au o tau tupu o tauta malii. O wā fio moli futiafu e tasi, i le alofa ma le anga le lei whaasoa o lo tātou atua. O le mea lea, e te jau ai ono tātou whapeane whaatasi le nei e fiafi. A whai ele ati na ele li le whale, e ngā lulu e fua i la tau o e ati ai. A whai ele leo ele li le ai, e mata la fua o lena te leo ina. E lea o ngā iati au tau ana tū la i le tai au lava, ma whaatua i ona manava, ma ai le me ai o le ti ngā, e whapea ona avatu e ia le moe i lana pele. Amene. Nganga pa ia e lo mātou whesoa so ni sili. O e lava e anga tonu ai le tapua inga nei. A fio mai a wha mole mole i o mātou tangata. Pāpatiso ina i mātou uma taito tasi. Ina i mawhai no mātou whaia le nei tapua inga. I le nganga a toa ma le whamao ni lava. O lou lava suafa Yesu Keriso. Ua mātou wole ma te taulo atu ai. Amene. Tai le atua ina wā alofa fua, lona alofa wa tū mau e le liu e whaavavau, ono le vi ingo le atua la tātou toi pese ai. Ina
Tātou ifo mana talo I le atua. E mua no mātou mua I taia le te whaitoa. Matu le tapu atu pō a walo tātou wāwhea ngai lo mātou atu ai. Ile mo mātou whātulo watu, tu lou na lava. O mamalu mau whaingatā. E atuia I ate oe le langi lunga. Sei o mātou tau mo whai e mo moli atu na mātou tau langa. Ile nei tu la fiafi. Le atua mamalu. Le atua sili ese. O e lava o le tupo o le whavavau ma le ali o le file mu. O le atua e tini ai ma tau nuu o mātou wha moenga. O le atua o malo mātou nuu. O le atua o Amerika Samoa. O le atua o whainga malo ta itasi lei tu ma lei tu o le lanolangi. O le atua fo I o matanga luenga ta itasi ale malo Amerika Samoa. Whawhetai le atua. O lupe sa vau ese wa fui whatasi. A wasa mātou la lafo I ate oele nei wha moe. A whai mātou te au lia le nei e fiafi. O na poto leo lau whanau. Se o mātou mo moli la palapa o malo masula no wanga le lei. O no loa lofa whasoa I lau whanau. Sa tau mate I le ete le nei wha moe. Pe tua mania. Pe mawhaio no mātou whatau nuina. Ai whawhetai le tua. O mātou I oe mo mātou taritonu. O loa lofa ua sili lava lea mo I mātou. Ua poto lau whanau. O mātou taitai wha le malo. O mātou taitai wha le atunuu. O taitai o matanga luenga taitasi le malo. O pule o kampani ma ngā luenga tu maoti. O au whai ngā luenga atoa. Ai maise. O le wha moe o le matanga luenga. O te ngata whai ngā luenga le malo Amerika Samoa. E ala tau le nei aso whapitoa. Se o mātou patipatia ma momoli I ate oe. Le loto le whawhetai tele le li. Ana le se no o I ate mātou. I le mawhai o na whaatino le nei wha moe. Awai le aiso mātou manosi. Oi mātou lava o ni tangata vai. O ni tamā mani tina e le ato atoa I o luma. A o se au whai ngā luenga e le ato atoa o mātou langona I ate oe. E luma I tua le tele o taimi. E le tuae, ua malie lau whasoa. A whetai anga le lei. Ina ua e whafua loa le soifua o mātou tamā. O mātou taitai wha le malo ma taitai wha le atunuu. Whawhetai tele le li. Taitai o matanga luenga le malo. Taitai o kampani ma pisinisi tu maoti. E le ngata I lea so se ati nae. Ua malie I lau whasoa. Whawhetai tele lava le li. Ua mātou taritonu o awa noa e le au maua. O aina ilu. O aina talo. O le avea le nei aso mātou te whesila whai ai mo mātou taitai. Mātou te ioe le li.
E o ia ina pipitia ai mamau lava ala. A o loa lofa whaasoa ia i mātou ua mawhai ai o na tini tau nuu le nei wha moe moe. Whawhetai tene lava. Whawhetai se tō wha a le whātonu sili o le matanga aluenga. Ai mai se ai o tai o vaenga tai tasi o le matanga aluenga. I le tau mo whai e a vea le nei mai aso ua mātou savalia. E whaataua ina ai le sao tā ua o le au whainga aluenga a wā le atina e ina o lo malo. Le tu ai, whawhetai tele lava. Whawhetai ianga vaa o lau au whainga aluenga. Wa lātou tō whao ma puno no e tau tua le manuia o lo watunu ma lo malo. E ui lava, ina mātou langona o i mātou o ni mea whainga aluenga le au ngā. Ai whawhetai lo whaatino ino i mātou. Lo whaatau wa ino o mātou langona mo mātou whaiva. Leli ie, fo i lava le vi inga i ate oe. Ua mātou whailoai, ma le taitai o lo mātou watunu. Lena e tu tofi e taitai ma whai ma ko vana o le malo Amerika Samoa. Lena tasi ai le filinga, e vea o ia mo mātou taitai wha le malo. Whawhetai ianga waa. Whawhetai tā leni ma e tu ina mai. E maise o le soi fuatului, e taitai ai lo mātou watunu o ma le whainga malo. I le moni ma le ato atoa mai ate oe. O vaenga uma o le whainga malo. Leli ie, le perestene o le senate o lo ia sili, o le whonga vitalai ma sui tofia, whawhetai tele i le awanoa. O mātou whesangisangi a i le manuia mai ate oe. O mātou whewhasoa i lo lava lofa tu noa. O mātou taritonu, i le se me whale tonu i ate oe. Wa o e lava o le atua e tumu le alofa fua, ma le alofa muti vale. O le nei aso, ua whau puina, o se lotu e te tala aloa i ai, le wha moe moe o le mtanga aluenga o ngā aluenga le malo. Leli ie, wha mole mole au noma oe whai fua na nei wha moe moe. Nā ona mātou fua ma whātatau, ai le ia te i mātou lona whātau nuina. Se ia e alofa mai wha mole mole. Ia e wha manuia le taitai o le mtanga aluenga. Le whātonu sili ma taitai o vaenga ese o le mtanga aluenga. O le au whai ngā aluenga ngā lulue, ia ulava wha manuianga. O lātou tiu te mawhaiva ma ngā luenga, o le soifua wa tu toa ngā lulue mo oe mau whi au. Yesu e, ia pa ia, ma ia ma malu i lo lava whaatasi mai. Sau nia i lātou ma i mātou umai le nei mai aso. Se i o mātou whamanatu fia, ta pisa ma ta pati whaatasi lo alofa, i lo lātou soifua ta wau ngā ina, i oe mau whi au mau ngā luenga. Mātou iai whaatasi mo mātou taitai whaare malo. E liko vana, le ngata i lea o le presidente o le senate. Whonga vitalai ma le loia sili. Sui o le malo o whaipule ma taitai o mātou mafuta whaatasi. Yesu e wha mole mole. Se ia e whapa ia ma whamanuia. Ia iai au lava whamanuianga i o mātou taitai. Ia utu pupuina la lātou tō whawhale atua. E nei ia mawhai ai le li o na taitai. Ia lo mātou o tunu ma le whainga malo i le file mu ma le amia tonu mai ate oe. Whamanuia lo mātou watunu o Amerika Samoa. Whainga malo whamole mole ia iai lo lava lo whatunoa. Au noma oe, mātou te lema whai ese mea. Wā oi mātou lava o ni au na mani tangata whātau wa ai o rungu. Whamanuia tangata lau tele. Ie mātou tua sa i o lava i whanawiti. O au e kalesia. O whainga o. So si tangata lau tele whamole mole. Ia iai lo lava anga le lei. Whamanuia pesinisi. Tuma oti, so se ati na i tonu le atu nuu ma te whainga malo, e ati na ele manuia o Samoa i Samoa, Amerika Samoa, ia pa ia, ma ia mana i lo lava whatasi mai. O ai o mawhatia ia e anga lele atu. O ai o fia maua lau soaswani, Yesu e, a apa atu ia i lo lava lofa tu noa. Whamanuia ta mama tina mātua, o la lātou tāpua inga, o lo po le whala maula mulila a wanga aluenga whaia lo malo, whamole mole, ia mana la lātou te talo. Whai lea, asiri ngā mālosi au na wea te tofi e teita, ia le atu nuu ma le mālo, e maise o mātou tangata teito tasi. Ia, au ere tuk la whai, lo mātou atu nuu i Samoa i sifu. Whewesi ia inga lo ia i nei di whai ngā mālo, tau sa ilinga o ni tai. Masa whai ngā mālo e teita ina le atu nuu,
ua nā o e lava e tonu ai mea uma. Na lafo ia te oe lo mātou wha moe moe. Pule mai a oe le li ia matu tofi mai le langi. Tai ima whai ona tai ia le mālo i lau lava a mia tonu. Ia, o le nei aso mo sauninga. Ia e whapa ia ina i mātou. A mātou whai tau lau a fionga. Ia e a o mai mo i mātou. A mātou whetu whai se upu mai lo whina ngalo. Ia e whesoa swani lo mātou vai vai. No lo lava suafa Jesu Keriso. Na e a o au i mātou lau te talo. Lo mātou ta mai o i le langi. E fo ai mai a te mātou ngā sonei o mātou me ai tau manasu. E whamangalo i a te mātou i a mātou o. Malo mane mane. A toa marimi I ngai whao vau. Amen. Se lau mare fitu le vi ingo le tua la tātou pese ai. Sau nia lau fai pese. Mtanga luenga o ngā luenga. tātou whaitawina le whionga pai a le tua. O le tusi mai whengi tuai o le whailaunga. Whailaunga mta poe wha. Alon whau poe iwa i le whau poe sfumare lua. Whailaunga mta poe wha. Whau poe iwa se ia whangata mai le whau poe sfumare lua.
ia la tātou whaitau whela whalawhua ia i matau nei. E sili ona le lei o le toa lua i le toa tasi. A wā ia te i la ua le tau i le lei i la la ua ngā ruenga. A whai fo i e tā o oto whaatasi le toa lua e mā whanawhana ai i la ua. Ai a whape whea na mā whanawhana o le ua toa tasi. Toe sila ia le ngā luenga le mtapu mua. Ngā luenga mtapu mua. Alo ia le whaupuelosu ma le tasi le whaupuelosu ma le ono. Ngā luenga la o apostolo i lona mtapu mua. Whaupuelosu ma le tasi le whaupuelosu ma le ono. Tātou toi whaitau whelawhai. O le nei, e te tau ana whai ma mori mau whaatasi ma i mātou nei. I lona toi tū. O se tasi o ia tangata sa whewai mai tātou. I ona po umalava, a o whemani wai le li o Yesu mai tātou. Ona tuu mai lea e i la tau o le toa lua, o Iosefa e ingoa i a Pasapa, ua ingoa fo i a Yuso, a toa ma matatia. Na te maua le tofi o le nei whaiva o le apostolo na lafo ina iuta ina ua alu o ia i lana lava mea e nofo ai. Whaamanuia le tua i upo whaitauina mai lana awhiong pa ia. Mai ati e pēr na lava vi inga. Nei o ele whaavavau lava, amene. O loo iai i, o le pese mai lea o ina o le se leni. Le ai ele se leni o le taulanga o le sene. Ele se au ngā se leni le mea le ari. O le pese mai lea o ina o le taulanga, o le tātou taulanga.
mātou whaamaina le tele o rota mawai. Lea tuae whaamaina. Te ia e whaapapia le nei tauna. Whaapapia whaatasi mai mātou kuma. Whaapapia le taulanga whanau o whaina wena. Ai le ngata idea. O mātou tamama tai o mātou o tua. Ma te ngata umai tonu le tākua inga. O fuina o mātou mona. O oe māu e au. Aina le taulanga mo oe ono Yesu whaura. Amene. Amen. Saloi olo ia il porkalame ole porkalame le forfolanga. Ia sauno ia lau sunga mo le forfolanga. Proclamation, National Public Works Week. This year's National Public Works Week celebrates the vital role the American Samoa Department of Public Works plays in connecting us all together. As a cornerstone of our society, Public Works provides, maintains, and improves the structure and services that assure a higher quality of life for our communities in roads, bridges, shoreline protection, and public transportation keep us linked together. Its buildings, residential, commercial, and government facilities are provided the proper building codes to maintain safety, allowing our communities to grow and prosper. We proudly salute and thank the hundreds of public works professionals who work tirelessly every day, providing public services that help our communities thrive. Whereas public works services provided in our community are an integral part of our citizens' everyday lives. And whereas the support of an understanding and informed public is vital to the efficient operation of public works systems and programs such as road infrastructures, shoreline protection, buildings, public transportations for the elderly and disabled, and all services under ASDPW jurisdiction. And whereas the health, safety, and comfort of the community greatly depends on these facilities and services. And whereas the quality and effectiveness of these facilities, as well as their planning, design, and construction, is vitally dependent upon the efforts and skill of public works officials. And whereas the efficiency of the qualified and dedicated personnel who staff Public Works Department is materially influenced by the public's attitude and understanding of the importance of the works they perform. And whereas 2021 marks the 61st Annual National Public Works Week, and whereas the theme for this year's campaign is Stronger Together. Now, therefore, I, Lemanu P.S. Monga, Governor of American Samoa, by the virtue of the authority vested in me, do hereby proclaim the month of May as National Public Works Week. I urge all residents and organizations of American Samoa to acquaint themselves with the issues involved in providing our public works and to recognize contributions which public works officials make every day to our health, safety, comfort, and quality of life. In witness thereof, I have hereunto set my signature and affixed the seal of my office this 14th day of May in the year of our Lord 2021. Lemanu P.S. Monga, Governor of American Samoa. Poroa inga whalau tele. Vai aso o le lafonga o ngā luenga a le atunu. O le nei tausanga, ua whaamanatuina ai le lafonga o ngā luenga le atunu, le tāua o le matafa ioi, matanga luenga o ngā luenga lautele a Amerika Samoa, i le so tai uma
so tai uma ia i tātou uma. I le avea ai o se maatu manu o lo tātou ala la whanga, o ngā luenga le mālo tu ina atu. Tausia ma whaaleleia, whausanga ma au onanga e mautino ai, le maualunga o le lei o le olanga mo a tātou ala la whanga. O na awala ala lau papa, puipuinga o le matawhanga, ma whela oa inga lau tele, e whaafewhina ai tātou, o na whale lofo mau, whale o loa wha pisinisi, ma le mālo o lo tuina atu, tu la fono tala whiangai, ma le fausu e ina, o fausi e ina, o tātou ala la whanga, e tuputupu ae ma manuia, ma atau te whaaferoa ia, ma le whaafefe ma whaafetai le fia se lau o tangata whainga luenga ale mālo, ma tanga luenga ngā luenga lau tele, o lo ngā lue ma le vai ia se uma. E tu ina atu au nanga lau tele, e soso ani ai, mo lo tātou nuu ia manuia. Taluai, o au nanga le tanga luenga o ngā luenga lau tele, o tu ina mai mo lo tātou atu nuu, se vaenga tā ua o langa o tātou tangata anu ia se uma. Ma, taluai, o le langolango sua o se maanga, ma whaarau iloa ina lau tele, e tā ua i le lelei o le whaonga ina o whainga whaavae, ma proka lama, e pei o au wala tele, pui o mtawhanga, whale, whimalanga inga lau tele, mo tangata matutua, ma le soifua malo loina, ma au nanga uma e ofo ina atu, i lalo le pūlenga mtanga luenga, o ngā luenga lau tele. Ma, taluai, o le soifua malo loina, saunga le mu ma le mafanfana, o le ala la whanga e whaalangulango tele, i nei nofoanga, ma au nanga. Ma, taluai, o le nei, o le lelei ma le au ngā o nei nofoanga, whapea fo i maala atou fuafuanga, ma manu ma le fausia ina, e whaalangulango tele i tau mawhainga, ma tō mai o tangata whainga luenga, ai matanga luenga o tangata lau tele. Ma, taluai, o le lei o tangata a ngā waa matuto ina, o le au whainga luenga, ale matanga luenga, o ngā luenga lau tele, e matua a fia lava i winga whaalia, ma mamlama o tangata lau tele, i le tā ua o le ngā luenga la tau te whaatinoina. Ma, taluai, o le tausanga lua afe ma le lua se fulu ma le tasi. E whailonga ai le ono se fulu tasi o tausanga, wha le tausanga a tangata lau tele. Ma, taluai, o le aunga o aute o le nei tausanga, e whaangai o inga uma i atutu ma losi whaatasi. O lea, o au, le manu pi sa maunga, o le kovana silo Amerika Samoa, o te poloa ina ai le maasina o me, o le maasina mo la foa o ngā luenga le atunu, e au wala atu le pule wha le malo o loo i ate au. O te au ngani atu i le malu o le atunu, ne ia tātou whafso tai, i lātou lava i mta upu. E au fia ai le tu ina atu o ata tau ngā luenga, o le matanga luenga o ngā luenga lau tele, ma ia i loa sao whanga tangata o fisa le matanga luenga o ngā luenga lau tele, i aso uma ma lo tātou so i fua ma lolo ina, sao ngā le mu, wha mawhanwhana, ma le lei o le olanga. Ua wha maunia le nei polo a inga, e ala i lo usainia ina, wha atasi ai ma le wha mau wha ai longa o lo o fisa ua whaia i le aso su wha, le nei o me, i le tausanga o le mesia, e lua afe ma le lua se fulu ma le tasi. Sainia, le manu pi sa maunga, ko vana o Amerika Samoa. Pa malulua tuai lau o fionga. Sa loe se avano le leile moa.
A le malele la wafionga e tu sa o le saunoanga au tu o le ne aso. O te whai ai masui o le nei tapua inga. I sawa o nei. Ngā le fionga ni maupu. Su fa usoli ma tau mawhalofi ai te nane le latu tō whā. Opu le tu au. O malo le kalesia me tisi di tonu o nuuli nei. Ma tau te whawhelo i atu I lau fionga le kovana sili o le malo Amerika Samoa. Ma lor pale, ma lor folau. Tātou mafuta I le nei tu aso se miti mitanga leo le loto. O wa ua maua se avanoa, e ala I le nei sauninga. E mafuta I me le fio mai lau fionga mamana. Tātou te whawhelo I atu fo I me whatalofa I lau fionga le Presidente o Senati. Lau te lenga tua olo ai mai se foi. Le malu o sui tō fia o maoto sui. Ai maisa le maota o le pale, mene lau fionga le fonga fitalai. Pa ia maua lunga o fai pule. Pia fai lau fionga le whamsin sili. Ma lor pale. Ma lor folau. Pa vitai le atua o tātou whailoa I manu. Ai leo ni whaingata. Ma tau te whawhailoa atu fo I lau sunga li tamaitai le whatun sili. O mtanga luenga. Ulea tangata whainga luenga le malo Amerika Samoa. Ai mai se ai o le sengo tai o vaenga tai tasi. Le no fua to o ma le mamalu le au whainga luenga o mtanga luenga. Ma tau te whape atu. Ua malie le whaavitai le anga le lei o le atua. Ua tātou whesila whai manu ma le anga le lei whaasoa o tātou wali. Tātou sia ia le wha moe moe le nei sa wina. E te talalo ina ai le porkalame le whaatau aina o le sao tāua o lou tau mamanu. Lou tau so I fua tu tō mo le atua e ala I ngā ruenga tau watia e le malo. Ia taua I manu mea uma le whaatasi mai o le atua. Ia, sa mātou upurua lua le atau na mātou whaafeilo I atu. I le fio mai la ufionga. Ia, e mai se fo le pule o company, le voi maua le vaai le pule o company le nana, manisi o company tu o tasi, whano tātou mafuta. Ia, mālor so I fua, ma le langi ma, whaafetai. Ua solituina le paia o le sauninga. A meisa o le marutapua e o le atua. O lo suai le sunga ia sailiai. Tu mai o le tausi taulanga. Tausi mtanga luenga o le kalesia o le vinumoni. E kalesia me tisi nuli nei. Alo sa mai le malu o le kalesia. I ona tofinga ese fia. Le malu foi o le afionga nei. I paipauli manu uli. Le afio mapu soli im tau mawhalofi. Pui malu la tau whetalainga tau wha. Ai meise le paia le tu au malosi. Naro fio mai le fionga le mapu. Manisi foi o le tau wha o lo tātou iai nei. Paia o le afia I le maavese ese I le nei aso ma le tātou mawhtanga. Ai meise tūlanga whaalupe. Tau ia no whaatulou. O malu ma le pai o le atanu sila mai mo mai. Au lau tāpua inga. I aso taitasi uma o le tamwhainga al whainga malo. Tau ia no whaatulou. I o tau sāma whainga tā. Malo le malo. Nā lo fio mai le fionga pristine e malfritua. Ta mao le mauta maulunga. A fio foi le fionga le whangwhetalai malfritua. Fionga I whaipule po a fionga foi sui filia le mauta.
Nā whoi lo marumai ni isi o le whaamsinonga. Whionga le whaamsino. Ia mese le whartua ma le mamalu o le la long tolu o le whainga malo. Pa ia whoi o le whionga le kovana lutena ma le mamalu o le kāpeneta. Ia mese o tau wali ma o tau whartua. Whātulo atu. Fio fo il malo fa loto I fale, na lo fio mai le fionga il kovana whalima. Fionga ia fuamatu. Fai masui o lana fionga il maputasi ma le malo fa loto I fale. Fata alofa fatu lo atu. Malu fo lana fionga le fai pule lau mua. Su mai nisi o sui o le ofisa. Fata alofa foi. Ma fatu lo atu. Whawhelo e atu e fo I le whionga al whaton sili. Le tinae I a whaleosina voi. Ai meise le mamalu al matanga luenga. I ona tamali I matapa au. Whailaunga uso ma tō whawhine tamama tina. O loo au tūtonu iai le neisa uninga. I le amatanga o loo tō vai aso whamoe moe. Ne folo tātou whatasi, ta mafo I sā lātou tautua el whainga malo, ai meise o le matanga luenga, e lo suatu le, ta mai a tau tui mal whartua, ia o le toi to tele nisi, sā lātou tautua el whatonsili, ia o le matanga luenga, o ngā luenga lau tele. Whaftail walau lia, Whaftaitele le ne aso le amataina o lotou vai aso. Lotou amatanga, langona a tātou amata lei lava I le alii. Ia e whai u le lei fo I lotou whamoe moe. O le matanga luenga le nei pe o na lau sila fie le mamalo le atanu. O ngā luenga lau tele o le malo. O le isi lea matanga luenga e pitisili o na whamoe moe iai. E le ngata le whainga malo o le atanu. O lea le matanga luenga e nātou te whaalia. E lātou te whailoina ta mau ainga o le atanu. Tau whafonga fōi ma sila iai le lautele o le atanu. Pau leo le matanga luenga o le whainga malo. E iei o na tūlanga a au iso se mea e whai o le atanu. A matatu I wafu malawa lele, tali ngalu, o maota lautele o le malo, ai meise fo I le atanu lautele. O awala tele o au vai se tulou. So se mea e te vai iei ma e sila iei, ma e tango iei. O lo iei tūlanga a au o le matanga luenga lea. O le tanga ngā luenga lau tele o le whainga malo. Ai pau foi leo le matanga luenga e tua ina I tele o mea e whale tonu. A tumure au vai ia ua vavao le atanu. A tumure au wala I o, pupule au wala se tulou, vavao le atanu. Ia e sirisira le malu. O le matanga luenga na ona fuafua ma faufau. Ia a o tūlanga o le whanātura. Ia o le mele mawhai e seisi o na whaatūlanga. A peitai, o lo tali lava mana onga. Ia e mese fuafuanga o le whainga malo. A wale tautuoina o si o tātou o tenuu ma le mamalu o le atanu. O le whainga malo I le anga iluma. I lau taritonunga ma le whionga ko vana lutena. A iei whainga malo e le aisa mtanga luenga o ngā luenga lautele. E le ngā o lea whainga malo. E le anga I fo iluma lea whainga malo. Aisia. Le anga pau fo ilua mtanga luenga o loo iei uma le mamalu o matafa ioi esese. Po le alawa fitunga inga. Talanga luenga lea o loo iei insingia o ka muka o whaiwila o
E iai foi lo ia. E iai foi lo ia mtanga luenga lea. E iai foi le au va, e foi ia whasausa o nuu ma fioanga. E maua u mai, e iai fo mai, iai teini fo mai. Fo mai e whale le ia le mawhauwhau o le atenu. Pe ati ngā o na whale tonu o maota malaoa ia e mese o awal tele. O le isi le matanga luenga peo na ofai atu. Ia, po le ale nau e whai tūlanga le lei. Ia ae tūlai mai lo se whale tonu. Ia ona whapenala ia ona tūla fo ina. Si matanga luenga o ngā luenga lau tele. Wau a foi le tautua matanga luenga il fea vea inga. Le mamalo le atanu. Leo tau silfia le tūlanga o le tau the right. Ia o le nā fo iwo o iai le tautua o le matanga luenga. O ngā luenga lau tele o le whainga malo. Ai sea mana ia. I le tūlai mai o le matanga luenga malato ngā luenga whai. Leanga, e lato te ngā lua i tu atu. O le mea o lo silisila i le mamalu le atanu. Lato te ngā lua i le pō ma le au. Timu, ia e mese le la. E le whaingofia le lato ngā luenga. A wai whai fōi o le whainga malo. Ia, e luatu le whātanunga le kovana ma le lutena kovana. Ia, e fōi whātanunga le Palestine ma le whongwhetalai. O tau ngā ioi solo le malo mtanga luenga. Po ai o mātou e whālongo ai. Ai, whapena fōi le malo le atanu. Ia whionga i whaipule, ia whionga i sentoa, ia whionga i tupu mai o si o tātou atanu. E whapena uma le manao, ai manao i whaineia, e le manao tu o tai au. Ia silsila la le malo le atanu, uma le malo le aufia. I le te le o le matanga luenga, ai te tele atu a lātou ngā luenga e whai. Ona o mana onga, a si o tātou atanu, uma le alu iluma. O le upumoni, ua alasi le tautua. A tau silsila le mamalo le matanga luenga, ua le aini isi e te leo la tino peoa. Ua whaifoi o le stress i le tele o ngā luenga. Ia whaifoi o le maua le maafutanga, ma le ainga ma le tausami ma tūlanga whapena. Ona o le tele o ngā luenga whai, pe ona tal no atu. E o foi lava le pō o ngā lulue. O whai ngā luenga pe ona whatonuina, o pe ona tal sanga ina foi, e le atanuu ma le whai ngā malo. Ai le alualua i tua le mamalu o le matanga luenga, ia ngā luenga whai, ia wā lava le nei whai ngā malo ma si o tātou atanuu, le lātou tautua. O le mesili, leo lo wha moe le lātou vai aso. Lele ua amata le lei lo lātou vai aso. O wai wha moe le tua, ia mafufuanga whai ar tangata lava ia. O le matanga luenga lau tele, te le avenga, o iolo i eil wha moenga, o le whainga malo e peo na utalino atu. A tau sila uma i mea o lo tu o le malo, o i lātou sa fuafua, o i lātou sa vaaia, o i lātou foi sa ngau ioi i a tūlanga lei fuafuanga uma. Nā lo tā pena mai tūlanga o aonga, tau silfia. Tā pena le mautafono, tā pena le mauta whamasinonga. Ia e meise le tele o ngā luenga lau tele. A wā lava le soifuanga si o tātou atinuu. Ia mafuafuanga i le aso ma le aso. O lea mo le tuai le ngā whaftai, whai masui o le awhionga le kovana, a le lutena kovana, meise le awhio atu tamai al malo, whionga le Prestania ma le awhionga le whongwhetalai, i lau awhionga le whatonsili. Ia e meise le mamalu o le mta ngā luenga lau tele, i lau tau ngā luenga whai pea. Malo tautua, malo foi, e leo tangi vale lo tau wha moe. Ia o nā lava e leo tautua pa o si o tātou tā ngā luenga. Tele a tātou ngā luenga le anga i luma. Ia o nā lava e tū lai mai tū langa tā ngā luenga. Ia le lei na whai fuafuanga le anga i luma. Ia mo le toi le anga whaftai whai msui o le atanu, whai ngā malo. I lau whionga le whatonsili, ia e meise tō tino umar tā ngā luenga lau tele.
nei vai aso le ato walo atu. Ia amana ia ma tūlanga uma o tangata whainga luenga, ia longono foi. Ia o le afsosoani atu whainga malo I tūlanga o lo tau tāpena inga. Ia wale amana ia o tūlanga uma o lo fuafua iai. Ia nei aso tu atuai ma le whaaloalo, ia tau na amana ia tūlanga uma. Mure atu le anganga whaftai le suatu o le sunga le tausi mtanga luenga, ia e maise le pa io e kalesia ma le aufia, pa io o taitae o le malo, ia o tātou whatasi, ia ua lava le vai aso wha moe moe, o le mtanga luenga o ngā luenga lau tele, manuia, soifua. Whataitele la fionga ko wana I le saunoanga manino. Ia, ua moe fwoi sisi whaamalosi I le tūlai atu. Aua le ngalo ia te o toa nanga leima lo whaatu. Aua o taulanga whapena e fia I le atua. E periwes futolu wha upes fuluono. I le swafa manmalo Yesu Keriso te tūlai atuai, ma le whaalolo tele. Le anganga maulalo. Tautala fo'i ma le whaitete. Whaatalo whaatu le malu lau fia o poto mai. Whaatalo fo'i I la tōu o lo mai mo mai I maota malawa. Talo lava. Pa ia whale e kalesia, lau sunga taitai ma lau whainga luenga pa ia le e kalesia. Pa ia whale malo, I lona tawhatolu. Pa ia whale atu nuu atu. Sau se teimi e o atu le leo le matanga luenga. A wā lo o tō anga tonu li nei aso. Whaftai le taitai o le sauninga. Sunga le whawhianga inga SAILIAI tūma ai. Mo le awa noa. Ai meise le telia ina o le talasanga. Mo le malu o au nei o le vinemoni. Ina ia whai ai le mātou sauninga. E amatalia I le mātou vai aso. E le māsani o na tātou whaitaulanga whaatasi whapenei. Pe tai le wawai atu le mamalu ma le paia o poto. Nangona lava le whatauwa. Nangona foi le whaanga etia. Lo tō teimi o whaawanoina. E tō teimi tā ua wa whaawanoina. I le awai mai ai le nei sauninga e whapitoa. E whamanatu ai au nanga le nei matanga luenga e ala I ngā luenga lau tele a le tātou malo. Whawhetai le whātāwaina. Whawhetai le amana iaina. Whawhetai le awhiwhio mai. Wa mawalunga ai le nei whamoemoe. A o le vi inga e whafoi le atua. I se talapupu mo le silafia. Ia poanga luenga lo o ngafa ma le nei matanga luenga. A tono se ata whaataitai whaingofie I le malamalama. O le ofisa o ensinia le malo. Engineering firm for the government. O amana o ngā umalawa le malo, wha inisinia ina o awala, ngā tai whale, transportation, wha apea whale le malo, buildings, o lo o ngafa ma le nei matanga luenga. O lo o vai ina ia vaenga e au nai e se fulu tolu. Ma e fia whailo atu o tama whanau lava atu tuilam ma manua, o lo lato taitai ina ia vaenga. Le sunga le sui whaatonu ia whalawaita ase, e fitu ana divisions. Le au fiai le vaenga architectural engineering tu siata lo taitai le sunga ia tali ilangi Joseph Pereira. Le vaenga pasifale po le building division taitai tufu taafua. O la vaenga Civil Highway Division po tusiata o awala ngā taifale, taitai, Ruben, tiatu, and he's also a professional engineer. Fua whanua,
Taitaiai le sunga mapesone la ulu, and he's also a licensed surveyor. Tolu maintaini, maintenance, vaengal awala, taitai faleva ai ite matangia. Fale ul malo, maintaini, taitai walau salasopa una. Taitai o vaenga maintaini o taavale, ale malo, le sunga ia ifopo Jesse Yendo. Amen o yofu, taitai pita ili. Amen o itau, taitai biliamu senga. Le sui whaatonu ia lau pule tilei e ono ana vaenga divisions. Olo iei vaenga transit po whemelanga inga. Taitai, tamaitai a Kathy Danielson. O le tato pamkiesi se tulo wal malo, taitai, tamaitai a tilaima ai umu. Property management, James Patrick Earl. Information system technology, Patrick Nomura. Finance, Jake Melisea. Tangata whaingaluenga. Personnel, e te vise matu tausanga. O leo whailo whaingaluenga e lua se lau ono sfulu. Pe ama le lua pasene o lea whainu mera, walato ausia tausanga service, fast food tasi o fast food tolu. O le lua pasene fo'i o lea whainu mera, tangata whaingaluenga wa ausia tausanga whaingaluenga tolus fulu lua e o atu tolus fulu lima. Sfulu lua pasene o lea whainu mera, tausanga tangata whaingaluenga luas fulu e o atu luas fulu iwa. Luas fulu pasene o tangata whaingaluenga ausia tausanga sfulu e o sfulu iwa years of service. Male to atele, pe a maleono sfulu pasene, ia o ilato se fulu tausanga e alu ilalu. Ma te fia whailoa atu iai, ia ilato nei, service e tolu sfulu lua e o fast food tolu. Fast food tolu tausanga, years of service, mingi, mua. Fast food lua tausanga, a mai fetine iai. Fast food lua, e te vise tausanga. Fast food tasi, tausanga, years of service, e leo tausanga soifua. Agnes Fangata. Le tinalia sa lauina polo kalame polo fala proclamation i le fa Samoa. Tausanga years of service, tolus fulua, tausanga se ui mautonu. Tolus fufa tausanga se ala tua Sakaria. Yakopo mele se a tolus fufa. Tausanga matangi, ngaupoa tolus fufa, ia mapita ili e tolus fulima. E fia foi whailo atu wa ianga waa matomai whaapitoa, e ta tau one ia i le au whainga luenga, whaina whaatino ina matonga luenga. Ia peo fo ina maua le saunuanga le fionga le kovana. Ia wa ia mato insinia, civil engineers, structural engineers, project managers, inspectors, surveyors, insinia taabale, mechanics, kamutsa, whaiwila, palama, wela, ea malulu, valifale, IT, lab technicians, ia me lato ia whatautaya, ia taabale mafa po heavy equipment operators. E te lenga luenga lau tele o wala mafale, o lo fuafua le fionga kovana mal whainga malo, mo le nei whatau sanga o savalia. Mai mana o mia aire whaopopo tangata whainga luenga, ina ia mawhai o na whiso soani whatau nuina o nei whamoe moe. So it is going to be a very busy 4 years for Public Works. E ase amene Public Works? Tu umai le pawa, yes. Yeah. O le manu lau tia le vaiaso ngā luenga lau tele o le netau sanga e luas fulu, luas futasi, stronger together, tutu malosi fatasi. E ui lava ina mai tau mai, e onos futasi tau sanga talu na whawaina, pe whamanatuina, ia le nei vaiaso i America, United States, National Public Works Weeks. But o lona lua le nei talu na whamanatuina e le matanga luenga. O le tausanga maumua sa whamanatuina ai o le lua afe sfuluiva, ia sa misi lua afe lua sfulu o na tūlanga o le whaamai o le COVID,
Ia le alawa toe whaamata I le nei fo I tausanga lua whi lua sfulua. So stronger together, tutu ma losi whaatasi. I oe, ele ngato se wha losi ma se wha manatu, a o se lu I tau foi. O ngā luenga whai le nei matanga luenga I mana o mia I le ngā lulue whaatasi o tō tino uma. I oe ina whaatasi. Whe so o tai whaatasi. E malolosi whaatasi ai e tautua le atunu. E mawai se whaamama a venga. Ma le whe whaasoa I o tā leni I le isi usoa whainga luenga. Ia whe so o tai ma ngā lulue whaatasi ma isi ofisa le malo, ai me se tangata nuu I ngā luenga whai. Ai sea. Ina ia ave Amerika Samoa ma se nofoanga e tātou te fia no nofo tu mawai. We want American Samoa to be a great place to live in. Ia whaalele ina o wala, maota, malawa. Ia saunga le mu, ma se whemosi o tātou watunu. I oe o le tātou ngā luenga whai whaatasi. A wale soifua manuia o Amerika Samoa. Whawhetaia I le atua mo le ola ma le malosi anga waa to mai. Whawhetaia I tutuila ma manua I talosanga, whamanuianga. Whawhetai le onsai. Whawhetai le taulongolongo. Whawhetai I le au whainonga le atua mo talosanga. Whawhetai vaenga ta etasi o le malo. I la o tō langolango. Male ono sai. Ai me se whautuanga matima inga e whaalele a tili ai le tautua. Whawhetai pisinisi, company, kon karate. You play a critical role to the development and construction of roads and buildings. E tāua al tele la o tō pito la au. I le whaataunu ina o ngā luenga fuafua a le malo. Whawhetai o mato a inga. Mātua. Ta ito o lua. Uso matua ngane. Whānau. Gō ma e masani. Whaafetai lo o tō walolofa. Male lango lango. Wa mo waile malosi. Whaasili ina mwhaiona whātaunu ina, whaawau ina, le au au nanga. Whawhetai I le au whainga luenga Public Works. I lo o tō talia ina o lo wala au ina. Le whaataua ina o lau au au nanga. Whawhetai I le whaamoamua o le tautua mo tutuila mamanua. Amerika Samoa, o le afo e se tautua le nei matanga luenga le longo maalia I la o tō whaafonga sila sila, whaamangalo mai. O le tatalo, ina ia moa pēr le matanga luenga le ola mal malos, mal poto. E whaawa wailo mātou wola tautua, I tofi mga luenga ua to tofi ina ai. Ia whamanuia le atua ia Amerika Samoa. Ai ola Public Works soifua. Ia, malo saunoa. Whawhetai mo saulanga matangofie. E fwoi malelenga I la wofionga. Ia wale ne yaso whapitoa. Nga toi whai pesi. Lua se lau lua sfu martasi. Le vi inga o le atua. La tatu toi pesi ai.
Mele whatonunga nai ta maita ia no mai e mai le por kalame ia te. Nai ta maita i tala vou au li lei e to olua. Tama, o le por kalame le sauninga e a mata i le wha. Whatu, a le ala le taimi umai. Mai e umai le ono po le afa le ono. O le la wou titiro atu. Whatu a kuata te ai le lima. Lono winga la kwa te ai ma le ono i tu la a tola ula uma. Se i taua i le afo le ono. Ia, whawhitai te le ale wha alolo e lausunga le whatonu si. Nā oni nai mā whaunga lava. A wāre whātahu wa ina o le nei aso. A le launga le suafo le tamā, ma le alo, ma le angang pa ia. Amene. La wafionga le whatonu sili, ma le mamanu o le mtanga aluenga. E le ngā lulu e fua o tou. Pese le sausu nei. E le ngā lulu e fua o tou. Wa o lo sila mai le atua i le langi. Lau tou no o ia ma le ngā pātia. O sa unoa ma malele la na fionga le tiko van sila le malo. E ale nā mo o tou. E le ilava le nā la unga mo o tou. E se le mānaia. Wha mari e loto. Wha fia la ngona. Nung mawhau e le to e sa upu e to e whaia o le usa unola na fiong. Ai na nei whai te uina o e lau sunga le whatung sidi. Ia le atau ma whaia tuai pe tasi pe lua ni nai u. Ia wala vale a mo tātou. Whai mai le au tū o te fia tau, whao ngā ina le fiafili nei. Ia fili i le tai se anga waa. Ia fili i le tai se anga waa. Whai mai le saunoanga le whatung sili. You are the backbone of the government of American Samoa. O tau o le backbone. Ngai whai mai le tala le isi toi ina savai. You are all the unsung heroes of the American Samoan government. The unsung heroes. I lesi se le nā tala. Whai mai le tala pe telu. Leli ie. O oe le sila fia loto ta ngata umalava. Ia e whaailoa mai po ai so la ua nei wa e filifilia na te maua le tofi o le nei whaiva o le apostolo. Leli ie. Wa e sila fia loto ta ngata umalava. Ia e whaailoa mai po ai wa e filifilia i le tofi le nā. Ma ai. Whaailoa mai. Whailo mai la na fionga le kovan sili o le malo. Whailo mai tai o le whainga malo.
Po o ai wa fili e le atua. I le tofi le nau o tau ngā lue. O tau o te ngata whai ngā lue ngā le malo. Am ia o tau. Am ia o tau. O mana whamawai le director. Ma le whātonu sili o le matanga ngā luenga lau tele le malo le atua. O mana whamawai. O mana taimi na sawa i e whaile ngā luenga. A le ato e fo i lona ta ma alu lona ainga ma lona nu. Alu lona whasino manga. A e tū le ngā luenga. Tū le matanga luenga sanga lue ai. Le matanga luenga o ngā luenga lau tele le malo le langi. Tū i a te ai. Tu i ofisa si nia nai nā. Lena sauno nei le whātonu. Nai tō ina malo mātutua ua afu le tautua. Tō iai le ngā luenga. La tō te tau a veina le taitaina o le ngā luenga. Tasi lona. Tālo whai. Tālo whai wa le atoa tūpet whawhau. Wa le atoa mao le taulafonga. A wā ua wha ia se tasi o poutu toa. Wa ta wha ia se tasi o pou. Le pou o le whale whai ngā ruenga o le atua i le lalorangi. Oina wha ia. Wha ia Yesu. Ai se a. Tu lou le mamanu le sauninga. Ua pala le pou. I le te i whai. Ua lea o ngā le pou. Ua ati e te mais. Ka whai ua lea o ngā le pou. Wa ese le pou, ule ese ma no sir fan. Ule ato pou es fulma le lua le fale o le tua. Le matanga luenga na fa vaina le ngā luenga le tua. Pou es fulma le lua lona so to es fulma le to lua, o fa malo Lord fa tom city. You tell se kara. Ai se. Wa ati le ani. Wa ati le te might. Satani wa manu malo. Mai le tala a le poto o Solomona ta ua le mai atu tas ta ua tasilona fai ngofia na motu e satani yuta se kara wa tuto tas le mai atu tas wa motu e satani wa fa malo lo te riso o malefa mai le poto o Solomona. E tā ua foi le mai atua lua. E lua. Ua fili whatas. E tā ua. E malos. Tasilona. Na momotua e satani. Le mai ana so whatasi ai a tamaewa. Le ese malos. Fai mai lo leo le poto. A e sili o na malosi le mai atua tolu. Sili na marosi. Fai mai le tala pe teru. Let wai wa esi la fia loto tangata taito tasi. Se ia fai lo mai se tasi o ila ua nei e te tō fia i le nei fai. Fai lo mai. Ta ua le mai atua tonu. Fai mai le tala le poto e tuai. E fiu e momotu. O le matua i malosi a. Nea le wingo le nā mea. Lau sunga le whātonu siri, tas. Le mamano le matanga luenga, lua. Tolu ia te. Tolu ia te. Pe mai Yesu, tau te le mawhaia se metas. Tau te le mawhaia. Ai au te awi le langi, ai a wina mai lo tau fisoswani. Le nganga pa ia le nae ma futa batas. Le tafa tolu tutusa le na. E su ai o iwi. E malosi ai lo pute. E maua ai le malosi fa le nganga. Le nganga pa ia le na. Le ana fai mai nei ar sa uanga al fatoni. Tutu fatas. Tutu malosi fatas. Fa fe fea na tutu fatas. Fa pe fea.
Pai mai Yesu o te a wina mai le nganga paia. Le nganga paia e tasi. E whiano ai ai o tau. E tasi ai o ia mare tama. E tasi ai o e whatonu mani mtanga rua. Ono maua leo tasi au tasi. Pai mai leo tala Peteru. Lea tu wai. Se ia e tu tofi mai. Tu tofi mai. Se a vea ngā ruanga lea. Man tua foi langa leua. O leo fasala lau lea vanoa. Pia me masani e tato. Ia pe wale sau whalongolongo. Fai fasala launga o le avanoa mai fea. Ia manao mia po aini se fia tusi talo sanga mai ai. Penau mani mera utu. Wa manao mia se whatumu le avanoa lea. Ai fai mai le tala Peteru. Le tua. Na o ea te sila fia meu. Tofi mai le langi. O ai se tasi. O ai se tasi e sui tūlanga. Talo whai le au so. Puno nou. Whai mele tala Peteru. Le ofisa si nia lea. Whai mele tala le ofisa si nia. Sorry. Ali o tauri e tato o so. Tato mtanga ruanga. La nei meo la whai. Whape whiona whiriwhiri se tatu. Se sesi pou e sui ere pou le wangau. Mele tala nai si to ino lau so lau whai ngā ruenga, le anu tanga ruenga, o ngā ruenga lau tele ale maro le langi. Hei mai, tau te ilo ari Peteru, se e nai tamai tō rua ia, sa muri ai mea tātou te o i ai. E wa ai pēi mea whai Iesu ma tātou uma, e tau muri ai ai, pē timu pē la e o lava, e pē watu nai tamana. Hei mai lo Peteru, oi ia wale leila, oi whai ngō nai tama, se ora tama leo Iosefa, ma le tama o matatia. O, ia wale leila. Whape whelan whai tatou whiwhiri. Pa mai leo lau so, te loari Peteru. Se whai le viri. Ia, e leisi se tatou o vai se meta o se viri. Ia, sa di linga whai mai, e tu sa le upu viri, ma le upu palota. Se whai le palota. Tō whaore au so e sa uni e whai le palota ma le viri filinga. Ai tu le loto i le tua whai mai, le tuai, wa e si la fia, loto tangata. Whaali mai. Whaali mai. E uma ena whai ane vili, u whaasanga re pānota, ua manu mālo matatia. Ua manu mālo matatia. Masani le tunu o Amerika Samoa, tuila manua Samoa i sifo. Au ina tango, au ona tangata i yaso o mawai. Sa au ni tau. Iona sa ili leo ni fita. Ili pēr sa ili ngau fita o le malo o Amerika, ima kua whaile testi ma suenga ma me ufa pena. Ai e sa ni me sa sue, ia tato fita. Masa ni ia tamane o lo whaile, lo la e ina le langi malo fie. Whao ngā le sama. Le lenga. E mai le lenga leo na pat. Na vele ua li tino le tau le lea. A watu li tino le tau le lea. E vai atu. E leo pipi le lenga. Whai mai leo to ina au sole. Se o nai afu le tam. O le afu pala ai. E pala ai. E lea o ngā. Mai fu e le pipi le lenga. E whai mai leo to ina. E lea o ngā. Ele ngā mo taua. Yes, sa mai fo se stama. A sa matu lai va atu pipi. Fai mai lo leo to ina le ngala. E ala na pipi e mango tino. Ai se a to le loto. Ele fefe. Ele palai fai mai leo to ina. Sama se mango. Sama se tangata e mango e fai ma fita tau. Lua. Fili le tai se ngava. Fili ni tai. Sa ili tau tai o ngā tai whane. Sa ili le moana sau. O ai ni tau tai mata parapala. O ia le nā. A le nofo mai. Tau tai mata parapala. Na sa ili le tai ma fili le tai sa tangata e ngā. Pa pei o na fili le langi. Matatia. Na sama se mango. A leo o tu tōra soi fua ma leo la. A wā lea tua ma lona whina ngalo. E tau tua le whai ngā malo. Malori ngā lue.
o whionga le whatum siti. Le mamalu o le mtanga luenga. O le fina ngalo leo taitai o le malo. O le fina ngalo ia o taitai o le malo o loa fio mai. Whionga le kovana ma le presidente o senate la ua whionga le fong talai. Le mamalu o sui fai pule. Ta maa o le fono fai tula fono. Fia o le whionga le loi sili le malo. Le mamalu au fia o la ngona na o le so. O le whaafetai nā i le tau timu ia ma le lai. Lo tau ngā luenga i le whaalongolongo ti ngā. Whiriwhilia o tau e whai mato to'o. E to to'o i ele whionga le kovan. Tā ua i ele o whaalongolongo le saunoanga i le whionga le kovan. Mtanga luenga nei, whaamoe moe i ele whai ngā mano. Fai o tau ma to to. Fai mai le atua. Iosua, alo e wha poto mai ni to se suma loi sa lae. Fili mai ni to ta ua ni to uli to taia. E to iai le atua. Ta rusia. Lau a whionga le whatum siri ma le malu le mtanga lua. Ai le to atu le kovana e to wha pēr mai. Ua e ma mawhatele se. Ia pe to atu foi le whionga le kovana ma le presidente o senate e whapea to so mai. E mana o mia e le atua ni to taia. Fai mai le atua alu e ave. Ave to tono le fale fta fai sei va ai po fele to e fua. Fele to e fua. Ave ia si tatu mata. Fele to e au ngā. Ia te le whapea atu e le au ngā auto, ia le au ngāri o whai mo. Ana le ne auto e le mea tātou mano. Malo ngā lungu. Le wo whalungu atu, le si whamanu ianga le ta oto atu i tua, pe a whai e saa lau whalungu. O le foi le aswai le si tanga o tuto. Ia, malo, pe saa o au lau whiong. Oi. E ai auto pati whapea au sau langa le atoi. E mai Yesu, o te awina mai lo o tau sosoan. Tanga ruenga, a ua tau te pole. Pe tui muia mala inga fia inu. E mai Yesu aua. O te awina mai le nganga pa ia e whai mau tau sosoan. Whai mau tau sosoan. Pe mai le mawaenga nei si ua moa. Mai le tamai ta i si ana tama so le sau nana. Ao ina whati sina o nganu, au te whata whai alwhai, lana no winga. Ao ina tau i manu lau whai ngā malanga. Ao ina manuia lau ngā luenga, ta mai ma tinama le mamalu mta ngā luenga. Au ani o tō whapeane o au lava. O au lava. O lo malosi lava. O lo poto lava. E ai, aua. Wha i le vi inga i le atua. Ai a o ina whati toto nganu, whai mele tamai tai. Wau o te tali i o ti ngā le matanga ruenga. A o ina whati toto o tō nganu, ma whea ngai ma whainga tāma ti ngā ruenga. Fia ai ma fia inu, ma tima i so se mea, o le atua e tali i o tō ti ngā. O le atua e tali i o tō ti ngā.
na o le nei. O le tā ua i o roto le tanga vai le tātou atunu. O te matua whawhetai o tātou waunga ta mama ta mao lo sau nei. Malu o le malo. Malouto ma malu. I le tā ua o le tanga vai. Wha mua mua le tua. Wha mua mua le tua. Tā le lima i wawea o ta i tasi o wharongo tū. Isi a inga ia e whakaasa. Ta whalongo atua le pese mai le lo matua ma le toina. Wa so na oli nei waru pese. Ai whalongo atua le si pito le toina ma le lo matua. Me to tisi vai mai. Ina e ala mai a. Au le si pito wa atu i le sosoni pope. Vai mai. Ta talo e talo sia fe au ngalu. Fai longor kuruse. Lau le losalia. La le wingo le mea. Fa amua mua le atua. Iau fe au ma tātou ngalu. Ile na o tono le fale fa mua mua. Fa mua mua i fa le fai ngalu nga. Fa mua mua le atua. Ia na tau le manu. Tau le manu. Ma le lei ma manuia mai le atua. Ia na o le nei. Mai li tala le to ina o le mātou nuu sa vai. A tali. A e tango le fasila au lea. E tasi. E tango le nga ngau. Fai ngofie e na ngau. Fai ngofie e le se marosi o iai. Lalo no winga. Fa pena uma o e san. A e tango le fai na o e se ngā ruenga. Pa wale o le me te maua. Uma le tango le toina fai mai, i tango na isi fasila au e lua. Tango la toinga ngau, tango vota mai ti toinga ngau fo fai mai, ia wai vai la ia. Ore ke nua tasi. E ma wai tasi mane lua. Tango le toina fusi a toa la au ia. Tango la ngau, ua matua fiu lu tamai tinga ngau, ele ila. Ai sea, he mai lore nanu tamai ti savai. United we stand. Divided we fall. Ngā lua e whatasi, e malo, e malosi, e ai le loto, e soa ai le tino, e malolosi ma tu whatasi ai le matanga ruema. Manu ia tele la ufionga e whaton sili, ma le malu matanga ruema. La ufionga le kovana sili, ma le malu le malo, tātou te mauma. Langa maulunga whenga mano. Wha manuia le tua. Manuia le tapua inga. Amen. Ivas fu martoru le ingo le tua la tātou whai wai ne sauninga. Ivas fu martoru pesi.
mo ye o mātou lunga, ma lunga o le nei whapotonga, ma loa tunu. Le manuia tōru tasi o ele atua le tamā, le alo ma le ngang paia, ma futa mo I mātou le nei fiafi, e o le whaavavau lava. Amene.